Dulu, aku cuma kucing kecil yang suka sembunyi di balik kakimu harimau. Kamu besar tapi lembut, suaramu keras tapi menenangkan. Sekarang kamu nggak ada, tapi aku masih ingat tawa kamu. Jadi aku lukis kamu, dari warna, dari kenangan. Tetes air mata jatuh di kanvas, membaur. Kamu pernah bilang, kalau aku pergi, lihat saja langit. Aku pasti di sana. Sekarang setiap kali aku melukis, aku bisa ngerasa kamu lagi liatin aku dari atas. Lukisan ini bukan sekadar warna, tapi cara aku bilang aku masih rindu kamu.